hav zoov koj thau tawm plaws coj puav ceg ntoo ces koj nkaum zog xwb ces nkaum tis heev qua na tus no na. Yog nyob hauv zos no no nws kuj khav thab mab da tab sis tus qaib khav hav zoov heev. Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg saib thiab mloog txhua tus, hnub no kuv rov qab coj nej sawv daws tuaj saib qaib cuaj qaib dib na, uas muaj cov phooj ywg coob coob peb leeg pheej tias kom kuv tuaj thaij rau nej sawv daws saib no. Tus ntawm no yog Xav Tsuv Lauj nyob xam Phas Xais Mas Kham xeev Xeev Khuam tus qaib dib ntsug los qaib mos xyoo no xwb. Thaum tawv tseem me li ntawm nej pom no xwb. Qhov pib ntse no xwb. Tus qaib no khav hav zoov heev no na. Yog leej twg nyiam no kuj muag los muag thiab vim tias coob tus ntu tsis lob li lawm. Qua muag kawg na. Leej txiv ces tuaj tag tag tus no na. Yog. Nws los nyuam qhuav mus ob ntees no twb tua tau ob tug peb tug tiam sis mas leej txiv ces phoom yus ya plaws rau tod rov qab mus cuab tuaj dua tus no. Tuaj kawg li ntawd yom. Tsab no kuv twb hnov ib tug qua qua li no thiab kawg mas. Nej sawv daws saib na, ib chim mam qhia npawb xov tooj rau nej na. Yog twg nyiam cuab qaib dib xwb ces kuv tus no ces khav tshaj plaws li os. Pom hav zoov ces nov phooj phooj xwb tus no. Tus qaib coj tus tus qaib tsis nyiam tsauj, koj tsis thau tawm ces tsis cuab li, ntsiag to xwb. Yog. Zoo nkauj kawg los mas, qaib dib ces li no xwb. Zoo nkauj kawg na. Tso sab tom no rau nej saib os. Saib zoo na, leej twg yuav na, ib chim mam qhia npawb xov tooj rau nej. Nej hu kawg nrog tus tswv tham thiab li na, Xav Tsuv Lauj tus na. Nej ib txhia saib qaib dib yuav tsum tau saib kom kawg kawg na, nej thiaj li pom npawb xov tooj thiaj li paub yuav hu nrog tus tswv tham na. Sau ntawv rau kuv xwb ces kuv hauj lwm ntau ntau kuv tsis khoom teb nej sawv daws thiab. Qaib dib na, hnub no yog vas thib 22 na, lub 2 hlis ntuj xyoo 2019 na. Kwv tw liag zoo nkauj kawg na, nej saib zoo na. Tus lau qaib laus nyob puag nraum xa nas na, xa nas ces tsis tau nqa los. Zoo nkauj kawg. Rov qab quas saib. Muab nws nce saud, hlob koj khi hlua ntev dhau. Khi hlua ntev zoo. Tsam no tham no soj, tus nqi koj yuav muag ne ho muag txij cas? Qaib dib xwb ces kawg muag, yog sib hu xov tooj sib tham haum li cas los yeej muag li. Tsis tau kam hais tus nqi rau no na. Leej twg nyiam ces hu xov tooj caum qab mam li tham na. Tus xov tooj ne qhia soj, tsam tej tug nws tsis tau hnov dua nws ho tsis laib. 030 51576632 xwb os. Los rov qab hais ib zaug ntxiv soj. Rov qab hais ib zaug ntxiv. 030 51576632. Hu rau tus tswv na, leej twg nyiam tus qaib no na. Hnub no nyuam qhuav tso tshiab tshiab xyoo no, hnub no yog vas thib 22 lub 2 hlis ntuj xyoo 2019 no xwb na. Tus qaib no nyob rau lub zos Xam Phas Xais, Moos Kham, xeev Xeev Khuam na. Tsam ib txhia nyob deb deb ces ho tias tuaj yuav tsis laib thiab. Li no na, lab dav ntawm tej vias tej ces yeej xa tau tuaj li na, yog tias nyiam tiag na. Saib li no xwb, nco ntsoov nias subscribe thiab kom like kom share rau kuv na, lwm zaus mam rov qab thaij rau nej sawv daws tau saib dua. Ua tsaug ntau.